Sarangi hokamuma patik ni debata imasian patik na parjolo sa rodi patik paupaton. Patik parjolo au do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na dituruni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui di naonomari ma ulahamu nasa siulamu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batamdoi dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro dipinahamu ro diisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay di naonomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobarto patikmi. Amen. Tatopotima dosa tadi adopan ni debata. Ale Tuhan debata pargugunaso hatu dosan jala ama para siroha dang lomorohami dahamatean ni pardosa mula manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahe dipangido hami say sudati matorutorum asau nang mangonai be tuhami say sesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asi ni roham say pargugoy mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabegema hata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Musa pe akadolok jala humutal akarobean alayang go parasi ni rohaku nasotu pamusat siako. Jala padan ni hadameoku nasotu pa humordit ninna Jahoba si asi iho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion ima sian pangukapon 10 sia mamukamay sian ayat onom sa rodi 10 marsika soring mahita majahasa dungi hubege masongos suara ni natorop situtu songos suara ni ay godang songos suara ni akaronggur nagugo namadok haleluya. Ay nung nga mga rajay Tuhan debatata si gonggom sa luhod na. Nung nga dilehot tu iba na abi na saksak jala na iyas si alitonon na iya abi na saksaki ima hapitoron ni akka na badia. Rap hita. Jadi manuka maau tujolo ni patna sumoba ibana gabe didok unang masongoni ido sahana martua do na tumangihon hatani debata jala na upiopsa hupasata mimatu vokal grup ama.
Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, head of salvation, purchase of God, born of the Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my side, angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long, praising my Savior all the day long, all the day long, all the day long. Sudahira tabaritaho holong naik, Dia Tuhan
tahati dako maha porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak na nasas imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asyat di por mauna di panghumon ni silatus na mate terpajal doi bana di hau penersilang na tua banua toru dung di tano na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lauhud tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di simai pema mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia doho dia sisani dosa doho dihatai namado mulak mangulu sogot daging halak nong mati doho dia nguluan nasora soda amin pasatami ma tu kor inahanak
Huria na hinalongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus. Hujahai matiting na masa dihita di minggu tasadarion, minggu Advent paduahon tanggal 10 Desember 2020. Do topik manomonomo Raja si Partigor jala si Parmonang. Bagian A Pospel Tabanan, permingguan di Pospel Tabanan merdala dodo tinggan jala 1 Tikyon gudang nirwasta di Pospel Tabanan 20 sada kakak. Namangihut persiapan Pospel Gianyar permingguan di persiapan pos pelayanan Gianyar merdala dodo tinggan jala 1 Tikyon gudang nirwas 12 kakak tatangnya koma asal manghebang huriane. Bagian B Perguru Malua. Hobar tu program ni huriata di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 di Patupa huriata do peneguan sidi tua kaya na kota naung merdohoti persyajaran sidi menang konseling na di hobasan ni Amang Padita gudang di nasida 10 halak di permingguan sesi paduahon pukul 10.00 ita diudutima marulon nabadia rap dohot akan atoras jala di Patupa may dung sidung permingguani. Nomor 2 ulaun nabadia marulon nabadia tua karwas na di bagasan persahiton di Patupa di hari Senin tanggal 10 Desember 2020 pukul 10.00 ita. Huriata Patupahon marulon nabadia tua karwas na di bagasan persahiton di rumah sakit menang di bagas nabe alani pinangidoma tuhita nanay di hobasan ni huriata asa tapasat matusituat be. Nomor 3 pedidion nabadia reguler. Huriata Patupahon pedidion nabadia reguler hobar tu jadwal ima di hari Minggu tanggal 24 Desember 2020 alani tuaka natoras nanay mabuan akayana kota nanay terdidi asa di daftar Roma tu situa sektor tabe manang tu sekretariat paling lama tanggal 20 Desember 2020 melodong nasian luar Pulau Bali asa tongma dibuan surat pengantar sian huriana B. Namangihut titing perbogason titik paduahon nang majalo pasu-pasu perbogason ma calon pengantin laki-laki Goar Joel Rian Girsang anak niamata situa Johannes Girsang SPD MM tubun inata situa Serida Sinaga SH marhuta di Jalan Makmur nomor 120 Pemantang Siantar Huria GKPS Rambung Merah Resort Siantar Opat dohot nanaing pengantin perempuan Goar Helen Christine Dewi Boru Siregar anak niamata situa Sungkul Siregar Nahinan tubun inata Sodang Sigalingging SPD marhuta sian Jalan Palapa 10 sada perumahan Pelapa Kencana B 47 dan pasar ruas Nihuria HKBP dan pasar Resort Bali pertupolan nungadui Patupa di hari 1 tanggal 2 Desember 2020 di HKBP dan pasar Resort Bali jala pamasumasuon nanang di Patupa di hari Kamis tanggal 14 Desember 2020 di GKPS Rambung Merah Resort Opat Pematang Siantar tetangga koma asagabe keluarga namangului hatani tuhatta nasida. Bantuan bencana alam Kabupaten membahas di Minggu Sadario tanggal 10 Desember 2020 huriata Patupahon pengumpulan dana lau pasahatota tu korban bencana alam nadong di huta Sihotang dot Simbang Lappe humbahas di Sude Sesi tuatama namang gogo di nasida. Latihan kor gabungan hobar tu persiapan Natal ama ina lansia di hari Jumat tanggal 22 Desember 2020 pinangidoma tu sude kategorial ama seksi ina lansia inahanna kor Jeriko kor Maranata madohoti latihan kor gabungan di hari Minggu tanggal 10 Desember sadarion pukul 10 sia 30 ita maringana di Gereja Town. Bunga altar huriata memerluhon bunga hidup lautu altar ni huriata ima di naik Patupa di tanggal 10 itu tanggal 24 30 Desember 2020
turuas na bersedia neng mangalean bunga altar boy makubungi situa sektor menang langsung tu gereja perhalado pasaton moleate tu karuas nang pasaton bung altar. Kegiatan remaja HKBP Denpasar sesuai dengan rangkaian kegiatan Natal Remaja HKBP Denpasar 2023, gereja kita akan melaksanakan kunjungan sosial ke Panti Asuhan Elisama pada hari Sabtu tanggal 16 Desember 2023 yang akan diikuti oleh remaja HKBP Denpasar. Sehubungan dengan kegiatan tersebut, bagi jemaat yang terdorong hatinya ingin memberikan sumbangan berupa dana maupun beras, sabun, odol, gula, indomie, minyak, dan lain-lain untuk dapat menginformasikan menghubungi Putri Hasibuan, Lauren Nenggolan, Iren Sianturi, Matilda Silalahi, atau Giovanni Brahmatia Samuel Siombing. Dalam rangka persiapan perayaan Natal Remaja HKBP Denpasar 2023, remaja akan melaksanakan latihan drama pada hari Senin tanggal 11 Desember 2023 dan Jumat 15 Desember 2023, dan latihan kor pada hari Selasa tanggal 12 Desember 2023 dan hari Kamis tanggal 14 Desember 2023 pukul 19.30 WITA bertempat di Gedung Serbaguna atau GSM. Diharapkan kehadiran semua remaja NHKBP Denpasar. Jadwal kegiatan Natal HKBP Denpasar boima tapahosor-usor di Oya Group naung di Sersituata Tuhitabe. Rapat Huria tahun 2020, Huriata Patupahon Rapat Huria tahun 2020 di hari Senin tanggal 10 Desember 2020 lahu menetapkan program dot anggaran Huria tahun 2024. Dimulai Mei pukul 10.00 itu manang pukul 5 sore meringana di gereja HKBP Denpasar. Persidohot dirapoti ima sudah pelayan full timer, sudah situa dot learning situa, ruas na mewakili setiap sektor telu halak, sudah ketua seksi, sekretaris dot bendahara sian sudah Dewan Koinonia Marturia Diakonia, ketua dan sekretaris Bendahara Panitia Pembangunan, Badan Audit Huria Tolu Halak, utusan guru sekolah minggu 2 halak, binangino matu sude asamad dohoti rapoti. Pesanan buku HKBP Denpasar 2020. Obartu keputusan rapot Huria 2020 dot hasil sermon perhalado di hari Kamis tanggal 30 November. Binangino matu ruas nanang mamesan buku renungan harian mendekat asa di pasar matus tua sektor nabe, harga mendekat 27.500 per biji, almanak biasa 27.500 per biji, almanak lux 40.000 per biji. Jala kalender gratis matu sudah ruas diak ruas nanang mendapat akka bukut boima makubungi amang perartaon situ M Semangun Song nima pinabotohot tuhita. Daftar jemaat nong mangaliat celengan dohot perhepengon ni Huriata boima tabereng di grup WA nong di share tuhita ganup meresada-sada totonggo banota di bagasan tangyakta kadongattana di bagasan persahiton amang Silalahi nyonya Pesirait Borosa Mosir S Hutapea Burhuta Julu Borugultom F Siregar Anggiat Tibu Hipas Prasahiton Nasida na perpudi ulang tahun perhalado sudah ruas pasaton selama ulang tahun kelahiran dot pernikahan tu ruas nomor ulang tahun siang tanggal 10 Desember 2020 satu tanggal 10 Desember 2020 hatani tuata si posoro muna dienet sian Mazmur 10 ayat 10 sada sai papotonon mudo tuau dalan hanguluan sun malas niroha dia dopan nibohim akka hasudungan niroha masa disiamumu saliling-lilingna tuat tamang lian hai pason los ni roha do umur nagajang tuakan namar ulang tahun song nima mau lihat emak. Tapuji Tuhan tahu tapasaha peliata sada ado sada be.
Maulia tema diho ale Tuhan nami Yesus Kristus yoko pami dilion ho partikianon di hami marsaur di bagas joromon rapon sude akan aporsea diho huriam pajupang dohot ho sadarion di bagas mon Tuhan asa marhite siani hami taruli di pasu-pasum na godangi ipe ale Tuhan di bagasan hatami mahami mangulu tangihonon nami may di bagasan tikyo urupi hami pahusor-husor kon jalabahen ma pardomuan ni todim tutod dinami unang maparroha nami di bagasan guarmu Yesus Kristus martangia kami asiroham amin. Selamat Advent ma dihita saluhutna uriani Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di mingguta sadarion ima sian bukuni panurirang Sakaria dibidu sia mamuka sian ayat sia saat rodi ayat 10 tapayuti hutma barita naulion dihita songonon maridok baga-baga taringot tu panggom-gomon hadameon Maria ya situtuma ho ale boru Sion marolopolo maho ale boru Jerusalem idama naroma rajam tumopot ho partigo ribana jala si parmonang naserep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode inaina jala au maniyapon akahureta sian Efraim dot akahoda sian Jerusalem siap dohot sior tuhamusuon dungi barita honon nama hadameon tu aka bangso parbegu jalan masuk tu gom-gomanna sian laut tu laut jala sian batang aek Efrat sahat rodi aka ujung ni tano on 5 di suraton di bagasan turpuki manomu-nomu Raja Partigor jala parmonang tu si mahita diarahon marhite sian turpukon amanginang dihita saluhun na adong dote hison na marguar si monang ado amani si monang ado nai monang ado ngate mudah-mudahan adong molo halak Batak biasa na si tau monang do ido ciri khasnya halak Batak kate si tau monang jadi gudang do halak Batak marguar si monang gudang do pangguaran ni halak Batak nai monang amani monang ala memang
kerinduan ni halak batakipe ikom monang do manang maradu punah pitaho ai tarida doi sian nang sian hajong-jongan ni halak batak raja sudi buru ni raja sudi hatu bad di halakam mai kan itu arong do hita hatu ban digwari daun pastina raja do hita sudi kan akama arong naso raja so nakama arong naso raja ai raja do sudi raja Sitorus raja Simajutak raja Hutagaul sudah do raja jadi pola ro sapedokon anak ni raja do odda inna idok kumatu inatai anak ni raja do oninna baru minatai ayaw pe buru ni raja do au inna ma jadi rabdo nasida mangarajai kan itu au cura sadar nasida be rap mangarajai ru nasida di jawi mardami sonang ma kan itu kamangina jadi molo saya dipertahaton anak ni raja do au nasada madok buru ni raja do au ahado nanang patari daunna kuaso kerajaan kan itu ujungna mana terjadi kekerasan namanya terjadi alana atau katuk no manaro ketuk palu anak ni raja ro ketuk palu buru ni raja do oninna jadi molo samardame nasidana dua Roma raja na asing lahu mangarajai nasidana dua ipadame dame ma didok ma Maria raja marrapo ma akaraja lahu memutuskan isi do raja isi do buru ni raja buru diputuskan ni sadahalak do nagabe raja daong alanya rap anak ni raja do dohot buru ni raja alai adong do nasida namar pangalaho raja bai imat tong nanang si risihan atiak kamanginang alana gudang do halak di posisi i alai dang di posisi i di posisi na asing songoni do tong nyon raja monangon si monangon terus naik komonang manang hape di ulek komonang manang berbeda pe ikon monang margulut pe ikon monang disude ikon monang ibana di mana ngahape ikon monang alani ila do rohana moloso so monang harga diri standing macetibo apalagi halak Batak mudah-mudahan sudah mulai semakin nasional teh naujui anggo hingot tidak dana hau ali perkebunan do bapakku karejo adong ma program ni perkebunan non piknik ma perkebunan sudah tu haranggau linna mardalam ma mobil rame-rame sampai mar 10 lebih motor truk motor truk dan arong kan itu dan arong motor sewa to harga doi ale motor truk ni perusahaan godang lewat masude motoron Roma kana di huta di paururu ma kobun inna kan ayah na salah di kobun inna roha ala mobilna motor truk ape 10 tahun kemudian ngaro pe parhutai melamar tu kobun gabe doh mana sida par kobun hati-hati dah si raja monang-monang terkadang sulit do mempertahankan hamonangon mengalului murah mempertahankan maol sarupa dia kasongon na juara di kelas mengejar juara 1 gampang mempertahankannya sulit aidung juara iba gabe merduba mahalak nasib la palom ma juara inna kan ujungna matematika memana muse lao juara jadi malau sonang-sonang ibana di hajuara nai hape halak ngamar si gruba baboy memana talu satok kini karena apa ya itu le tadi si monang-monang nakingani mau nggak mau nak kalah di jolo olah boy inna kan anak ni amana don molinna anak ni raja don jadi selalu itu di bagasan parngulun alani ya ada orang cerita songonon adong ma sada keluarga majohdok sada ama memang keadaanna sederhana do keadaanna
jala pangguaranna amani monang. Alasanna mabahin ibana amani monang. Ay holan na talo mana terus. Di sude ibana holan na talo. Ujungnya seorang mayanak kon na iba magwarna si monang. Asa monang au terusin na. Hape dong anak kon na margor si monang. Batong do si talo mana? Tong do talo. Di manang dia be talo. Tu ada hal majo tabuan. Isa da tikki mar pesta me ibana. Asal tu dia pesta. Tong si talo ibana. Molodong jabarna sian horong ni boru dang dapotan. Songon na daw pamerengan di sulma itu ibana. Alani keadaan na kan itu. Dungilamu sa ibana tu hudulan ni hula-hula. Ala di sa detikki gabe hula-hula rotto gimana. Ujungna di rombongan ni hula-hula pe dalu ibana. Bah. Di hula-hula pe dalu ibana. Lame mana mo sa itu hudulan ni bere. Di hudulan ni bere pe tong si talu-talu imana. Siyang si talu-talu. Lame mana mo siya, tuhudulan ni dongat tubu. Tong si talu-talu. Tak kira po ni mana nga hajab bersih ni. Pokoknya entah kondisi apa yang membuat, keadaan dia atau apa yang membuat. Gabe hirana so adong maparohahon ibana. La so hiada po jabar. Tu dia pe, say soda po terus. Nah, ujungna mardame memana tu dirina. Bala sudi halakum masyaliyawinna. La sudi halakon mangalayaw. Alani iko kupasangap sa diriku. Kokupamonang diriku. Ine mana? Lama mana tu pajak. Itu rimana ma jagal 3 kilo. Iban-ibana mabalgani jagalo sesuai tu jabarna. Molo jabar ni hula-hula belga. Molo jabar ni boru atar satu ngana. Jabar ni bere satu ngana muse. Jabar ni ronga tubu dos mai bai sudi. Ipanggorahon ibana ma. Jabar ni hula-hula ina tuon ina mana. Imana manggorahon lah si mana? Madok tuon. Jalo. Jabar ni ronga tubu ina tuon ina. Ijalo imana. Jabar ni boru ina tuon. Jabar ni bere tuon inna las marohana baru dia pulibana marohana. Songoni mahoroyat tu si mana carana nalau mangapuli rohana nasodapot perhatian salilingod di manang dia pe ujungna mardame tu dirina ibasa diri ma las ni rohana asa unang marsa kibana i persoala jabar kamanginang. Bila hal ini dalam persoalan yang ada di tengah-tengah masyarakat, mampukah seseorang menghadapi berbagai kesulitan seperti itu ketika dia tidak memperoleh apapun di tempat manapun oleh siapapun manang ise pitaho dalam keadaan songod dia pitaho. Gudang dojol mana sodapota jabarna. Jabar dakola jaga lamanginang da si bayak konota. Tohapna ima jotado. Jabarna ima tohapna. Gudang do halak na mungkin dang majalo tohapna. Dang majalo jabarna. Atik pay patut. Jala molo saluhut halak di bagasan kondisi na songonon. Dang majalo tohapna sementara torop nang jol matong. Dang mangalehon tohap ni napatut tu akasi pasahaton na badi somma terjadi kekacauan. Gudang manodison sakit hati. Gudang mason ison parukilon. Gudang manodison persoalan. Gudang manodison perbedaan. Dan akhirnya apa yang terjadi? Apakah volumenya akan berkurang atau semakin menaik keadaan seperti itu? Ketika orang tidak bersedia memperhatikan, tidak saling memperhatikan, maka volume kejahatan akan semakin meningkat. Demikian juga ketidakpedulian
akan semakin menggerogoti hati dan pikiran orang. Isi do nagabe korban nyomuse batotu tongdo aka jolmai. Ketika manusia berpikir di dalam dirinya untuk diri sendiri, tidak peduli kepada orang lain, maka ini akan terus berkembang. Ai persajaran yak kada dana mai kanido manginang. Persajaran yak kada dana mai. Guru honon yak kana dilabung mai. Titip ponon ni akana dua-dua mai. Jala ido muse gabe perguruan ni natorop. Maka ketidakbenaran dan ketidakadilan itu akan terus meningkat sampai akhirnya sulit mengatasinya. Sehingga menjadi budaya, menjadi kebiasaan, menjadi sesuatu yang lumrah dan logika manusia. Dalam molonunga gabe terbiasa di dalam keadaan songonon, ujung adong mahalak nang tarhapit semakin tarhapit. Halak na marsikor semakin sikor. Ujungna ahamana masa ba adong halak na berkuasa semakin menjadi penguasa, benar-benar menguasai. Dalam melununga songoni kendali nyop sudepe di akka na berkuasa ma. Hapit mana hapit, sukok mana sukot, jangan dong be jalan keluar, songon bonang narudut, naso tarbalu abe, sian haruduton, ujungna lem ruduk ma, molong rudut situ tu, gabe, pakai dope, utok pe ngaruduk be mangida, bonang nama ceruduti. Alanyo leleng lo jai baina laos gabe dibolokon ma. Ido alasan heasiamos madok tuaha sude edemunai, tuaha sude peliam munai bising pinggolku padau sian au. Karena keadilan dan kebenaran bukan lagi menjadi bagian dari kehidupan kalian. Hati goran dot hasitongan dang be gabe bagian ni ngolumuna. Ujungna ahamana masa ngamol be patureon alanina ta idanak kingani. Satu-satunya cara adalah perbaiki dulu. Paholang majolo dibolokon ma bangsoi. Dungi ipaula mamuse dung jolo di pature. Ibolokos si bolokoron nabui patureon ipature ma muse odo bangsoi aka manginang. Jala di dalam situasi nasongonodo si Jakaria son di jauh debata dung diperbaharui dipature diorusi oruon na perlu ditabahon na boy dipatigor dope alena jelas sudah dipermakna sida sian habuanganima Raja Kores memerintahkan mulak mahamu tuhutamu ninna paturihamu mamuse hutamu. Ido situasi ini turpuk ketika Zakaria dipanggil oleh Tuhan untuk tetap mensupport bangsa ni debata di proses pemulangan secara bertahap bangsoi na terbuangi diharudutonna dipature-ture ujungna
terus diperbaharui. Dan Zakaria diberi tugas oleh Allah menyampaikan kepada umat Allah pasahato tutonga-tonga ni bangsoi hoto asini rohani debata diramoti do nasida diparmahani do jala diuluho do toktong nasida bangsoi tetap do gabe perhatian di debata dang dilupahon baik pada masa lalu, sekarang dan masa yang akan datang. Jala di pabotohon si Zakaria do tutonga-tonga nasida, Allah tidak pernah berubah. Dari awal sampai akhir Allah tidak akan pernah berubah. Dia adalah tetap Allah yang selalu menjadi pemerhati bagi umat Allah, bagi umatnya. Karena umat itu telah dipersiapkan menjadi sebuah bangsa yang besar. Jala siani mamuse harorowan ni si palua. Nabi na baga-bagahon ni debata. Alanido kamanginang di bagasa turpukon di dalam situasi perubahan na songoni tentu songon na limbung do penasida ala tahapan pemulangan dohot perbaikan tuhutana disima disuaton pos ni roha tu nasida asa dohot nasida paimahon songo dia ma debata paturego di nasida aka hanguluan aka haluaon aka lasni roha. Program pemulangan itu secara bertahap adalah proses yang mereka harus jalani. Di bagasan tik ini panurirang Zakaria nadi jauh debata paturego dinasida aka lasni roha jalanunga di pabotoho debata tu si Zakaria aka hama nana yang di pamasa debata tu tonga-tonga ni bangsoi. Dengan kesimpulan sai tongdo di parrohahon debata bangsoi dang dung ditinggalkan debata karena debata tidak pernah berubah. Namuba jolmaido. Artinya apa? Inang jolmaido namuba. Pikiran ni jolmaido namuba. Ido baina perubahanot dosa sitong na torus abadi. Anggo debata tai ho doi rodi saleleng ni lelengna. Ala jolmai terus do muba-uba. Kadang dia dibentuk oleh zaman, kadang dia dibentuk oleh situasi yang dia hadapi. Sehingga na burju sadarion bodo non sogot nang burjube. Akan merjaji sonari boido ingkar muse marsogot dot haduan. Nalabok sadarion boido gabe kasar marsogot dot haduan. Makana tersongot jolmai. Bu. Masa gabe songoni hoinna. Ai hodo mabba ini. Inna mamuse. Alai molo debata, porsini debata. Begitulah Allah seterusnya selalu menjadi memperhatikan. Karena perubahan dari diri manusia itulah maka berbagai peristiwa terjadi kepada hidup manusia. Jala di boto debatado kelemahani amang inang ido ubahenna di bagasan turpukon di baga-bagahon haroroni raja partigor jala parmonang marhite hati goranido nanang patar idaota hamonangan na pinasahat ni Kristus uriani Tuhan Yesus Kristus molo didok manomu raja partigor manomu raja parmonang nuaing di bagasan parngulu tahun dalam tahap penantian manomu molo disuruh kita manomu berarti kepastian sudah datang. Di bagasan partikian yang ngoluta memang dangapala songon tiki na taboto na tatomu-tomui. Ido bahina gabesada hira gabesada ula-ula na membosankan do na monomon na menanti-nantion.
Pekerjaan yang paling membosankan adalah menunggu inna. Menunggu sama dengan menanti, sinonim doi. Kan itu? Menunggu sama dengan menanti manomu paimahon. Jam 3 do inna, jam 3 do. Ay leleng maparronio inna. Saya terus dibereng arlo zinai. Jadi kita berbeda do pe. Udah pas marminggu. Ay leleng majami tau ninna. Saya panok-noti jom nai kan. Gabi gusar may mana terganggu may mana. Marhite na saya memikiri jom. Karena menunggu membosankan. Sura marmeami hamu sudah dihudulam munai sampai no botari pe sabar doang. Itu hati akamangina sabar. Asal sudah marsuraki di sodo marmeami boy do sabar satu botari. Tetapi karena sifatnya menunggu 3 jam no jami tahu ninna kan. Ngai target ton ikut 10 menit. Alani atau kinai adong acara di san, acara di san, acara di san, acara di son. Membosankan do jolma napai may mahon memang. Apalagi molo ngamar janji hian kan itu ngamar janji hian. Dihita halak Indonesia ma na paling molor akapartikian. Apalagi molo di patudo situ halak Batak macay dangol. Inna. Ay jam Batak magwarna molo ngay ba tudos-tudos na. Ay jam Batak magwarna ninna berarti somal do halak Batak parjaji koling kan itu apa koling do nya kan itu kon ay nado do halak koling parjaji bohong anggo halak Batak do na parjaji koling unang iro kenya jaji koling ate parjaji Batak do halak koninna ali anggo jaji Batak na irang idok kon ali didok do dadaro jam ni halak Batak inna. Anggo dison mudah-mudahan konsisten do pedia kapartikian ate. Molo ditoba, molo naing adong ulaun jam 10 ikut dohonon jam 8 manang jam sia. Iparade do tiki laho molor untuk 1 jam atau lebih. Molo rencana ho kami borhat mardalani studi tour. Tuh tanah asing, jam 3 do hita lawinna. Asa sangan non ba jam 3 ma asa labok ari jam 3 manugo tinna atong dok ko jam 4 atong dok ko jam 2 manang jam sari na basa ay pay may mau do pian nonin na sa di parade do akapartikian molor jam bata ko ninna ma ale molodong halak par jam 3 di si marungutungut may terus marungutungut kaniro janji manusia selalu molor dan tidak terpenuhi alai ido mabahin kebosanan hurwa. Alay berbeda rohot benanti-nantio nak kamanginang manomunomu raja partigoro. Molo manomunomu raja partigoro jon jala parmonangon nang peso di boto sa di hari tikina. Alay pasti ikorro inna. Pasti ikorro. Dang didok jam nason manang jam nason. Aira sarupa partikia di hita jolma do di debata. Molo ibana madok Aryo ma'auron inna belum tentu Aryo ini dihitate. Ale kepastian harus datang kepada kita kan itu kepastian harus datang kepada kita. Alani jangan pernah bosan. Una so nak ngani pay memahon. Mono di bagasa turpukon pay memahon di kosong boru siod do. Maria ia situtu maho ale boru Sion. Marolo polo maho ale boru Jerusalem. Ida ma naro marajam. Ida ma naro marajaminna ngai pitui mana dang dope adiga doro tabereng ma sadihari parrona aria do borngi do manogo do erak pola sari di hoi paite madisi inna kan itu marungutungu dai tapai mau debata akamangena marungutungu dai tapai mau debata para dia manur jagal 3 kilo no di hari Natal manur baju di danak 10 halak 5 bawa 3 boru walu do peyate iro dungi manuhor od do pe manuhoron dungi para deon pohon Natal do pe di jabu ayah do pe inna kan baroma muse od do pe manggati kasur do pe manggati horde do pe manggati sudah masih gatio ala Roma ari pesta inna kan dang do pe akainata marsalot tiap hari gati baju tiap hari
Saleleng bulan Desember mulai tanggal tolu satu tanggal 30 sada. Marga tiba judope, odope, pusing ma akka ama. Ujung naro makamai atau le makai nai medisi. Holan nasi do baju baru. Akhirnya baju baru inaka. Iro namasa, iro pangaradeon, segala macam akka manginang. Tunggu. Aduh si paradeon, hurang dopeon. Itu tidak seberapa itu. Sedia mah ya teh. Makai nang baju baru tiap hari. 3 minggu na sa bulan Desember tanggal 21 sampai Januari mak. Tanggal 1 Januari. Sedia mah ai hepeng dope si paradeon nate. Eto ema ringgasi bakarejo. Saliling sehat iba. Jupang dondoni rak pola baju baru na. Oke lah. Itu tidak seberapa bebannya. Begitu juga dengan ke yang lain. Eto ema ai mau mangulai baik kumangat do. Modolo jay baik kon taboro Allah ngoninna. Toe mangalang na tabu hita mulai tanggal tolu satu tanggal 1 Januari na terus mangalagi na tabu. Oke lah, tidak seberapa itu. Tidak seberapa itu. Kalau itu yang kita persiapkan. Dungi dot akan asing nai amanginang. Yang ianya persiapan kita yang seperti itu menjadi sia-sia itu napa macedangol. Ngehebi sepeng, lu jago segala macam. Hape tong soda po taniba. Kan itu tong soda po taniba. Alaniaha ala gatot. Gagal total. Memahami apa rencana Tuhan di dalam penyelamatan itu. Apa rencana Tuhan di dalam kehidupan itu. Aharon idok ni debata di bagasan pangaradio ni. Manomu-nomu Raja Partigor. Jala Parmonang. Anggo Yesus Kristus nanang roi pasti do Partigor jala Parmonang. Persoalan na berpengaruh do hati goran nai, do hamonangan nai di bagasan parngolota manang hodo hita gabetelu terus. Manang hodo hita dang Partigor. Dang mangolu hita di bagasan hati goran. Dang tai hutan hamonangan di Kristus makamonakon. Nasa najat marhite-hite ulau nadenggan. Odo, aing goholan hepeng do si paradeo do baju baru murah do paradeo ni hati amang inang ate. Alen no maul paradeo naha do. Aro no maul paradeo. Pos niroha odo. Mol hiya paradeo pos nirohon. Sonari pos majorowa. Du sogo nai. Inna muse. Sogo nai. Puji Tuhan. Mau lihat mate. Luar biasa Tuhan inna. Ale sogo nai. Ay waro puangin na musik kan? Terus berubah-ubah setiap hari sesuai dengan keadaan yang dihadapi. Seteguh apa kita ketika dikatakan ditiki didok neng rono maibana Raja Partigori molo sadetikon ngarade hita manginang dang dope kuci jabu futio dope inna lulu-luluan non de jabu. Tu dia luluan na inna. Ale nang pesongoni adong dotong halak na bersyukur. Luar biasa Tuhan. Hambanya dipanggil ketika dia sedang khotbahinna. Kan itu? Apakah itu lambang kebenaran? Hati goran di debata. Etena saya jatung dia teh. Erang binotoi. Sadok kesiapan itu waktu sekarang pun besok pada masa yang akan datang. Parousia. Dia akan datang. Dengan segala kemuliaannya, dia akan datang segera. Hanya kita tidak tahu sungguh dia. Alai ciri-cirina ima si pardame do ibana. Dang ro ibana markite hite hoda. Kuda yang tangkas bukan. Alai ro ibana mamakia hado. Anak ni halode. Halode ina kan? Halode namuda betina. Jadi molo di lapat toni satok kini. Halode doho inna tu sada ina nasuti kos pangalahona. Saya dibaik warna. Saya kira halode doho inna kan. Tu konotasi na negatif deh kan ibain. Tu na negatif doi dipakai. Apa sebenarnya halodeon lambang dari kelemah lembutan. Saya kira halo de doho inna, ale mo dok ho de doho inna anggoi si pikiran ma
Betul-betul lo hoda inna kan, modero halo de ina itorar pikiran. Biasa gebe halo de ina kendaraan ni Tuhan Yesus roh. Inna kan. Jadi tapamanat molo didok halo de anak nih, halo de ina inna. Kalau anak halo de itu betina. Jadi dia bukan datang dengan mengendarai kuda yang tangkas lambang keperkasaan, kekuasaan, kesombongan. Bukan itu. Ay molo pakai hoda jolmekan, itorin nada songon hodai. Bardala pe balagi molo ngajekar ikrunaikan, bardala pe klutak inna. Ale molo halo de, klutak inna. Uduna songoni. Kenapa dia tidak pakai kuda biar cepat? Asa songon nahibati bana. HP di ayat 10 gabe swada hononna di sudai ahadoro lambang ni hoda. Jala au maniapan akahureta sian Efraim do takahoda sian Jerusalem siap do sior Tuhan musuon. Dungi barita hononna ma hadameon tu aka bangso parbegu. Jala masuk tu gom-goman sian laut tu laut. Jala sian batang aik Efrat sahat tu aka ujung ni tanoon. Wilayahnya akan seluas-luasnya tanpa batas. Sen sungai Efrat. Adong opak sungai na mengalir di tanah Kanaan. Mulai sian Efrat rodi aka ujung ni tanoonin na. Wilayahnya meliputi seluruh tanpa batas, seluruh dunia ini, seluruh lautan tanpa batas. Jala patikon nama harajonna. Dungi barita honoton ma hadameon tu aka bangso. Harajaon hadameon mengaliati sude portibion. Wilayahna seluruh tanpa batas. Alai hoda siap pononna sude. Aro lambang ni hoda, peperangan, kebencian, kesombongan. Ido nani lambak kuni. Alai mulai dok kalau de kelemah lembut. Dia akan mendirikan kerajaannya, kerajaan damai sejahtera. Harajaon ni hadameon, raja yang adil dan jaya. Kejayaan ni sude. Nasa naporsea tu debata ido nanaeng patigoron ni debata marhite haroroni sipaluei alanido dang berbalik arah hita sian haroroni sipaluei harorona lapa jongjokon hadameon halabokon las niroha itu profilnya tadi. Maria ia situ maho ale borusion marolopolop ai Roma rajam tumopot ho profilnya partigo ribana jala si parmonang naserep rohana jala marsihudul di halode naserep rohana naking didokon partigo ribana si parmonang ibana serep dorohana onma profil ni raja naneng roi. Apakah kita akan ketemu dengan raja naneng roi? Molo so adong di bagasan hita hati goran. Molo so adong di bagasan hita hasit tongan. Molo so adong di bagasan hita hadameon. Didok martua masih bahen damai. Ai unang sanksi tapi yang Alkitab taya manginang tabut do Alkitab ta manang HP do sudi jangan selalu mengandalkan HP akka manginang tadi sudah terbukti dibaca di sana merhite YouTube huberek kami di Bibeli berbeda situ turo nakingan nata jahe di buku poda tehe poda do naking epistel berek kamu no di Alkitab berbeda. Itu benar marhusi paminak ndok situai. Bah, asingisan bahasa berbeda itu namanya YouTube. Jadi kalau kita perhatikan dengan seksama, secara
terus menerus nanti kita buat pembanding Alkitab dengan YouTube, banyak yang diubah, banyak yang dipotong, banyak yang diganti. Jadi sebenarnya kita tidak boleh bergantung kepada YouTube Alkitab itu. Tetap ma Bibil tetabuan, sangat gudang do naking perubahan na. Iro na usipok kami san. Iya bahasa, na salah do. Itu amanginang. Arang do tabuan Bibil ta? Daw. Ale yang go orratik kosto pio di YouTube. Tabu kemajo Matius 5 ayat sia. Ada di doki sia manginang. Matius 5 ayat sia. Rakmah kita sudah majaha. Jangan mertua ya. Nah orang memahami Alkitab jangan mertua, bukan mertua, udah beda. Kalau miring otik huruf naik. Sudah macam kita majaha amanginang. Iya, mertua masih bahen dame. Ay guaro do nasida aka anak ni. Bodo tabayakon molo si bahen hagaoro kita. Dang be mertua hita kan? Dang guaro behita anak ni. Deba tahu. Buhara molo hita si bahen kekacauan terus. Si ciptakan huru hara. Mertua do behita, anak dia deba tahu do behita. Buara molo hita terus si bahen si bahen bada di tonga-tongan ya kepunguan ni. Mertua do pehita, anak ni debata do pehita, tidak ketemu, balik arah, berlawanan dia. So nari ko pajupang do, moloroi bana, raja dame, raja yang adil, raja yang jaya. Berarti kita harus menjadi bagian dari itu supaya ketemu. Ya kalau kurang-kurang kuat pun kan gak betul guna do, rosoma ina kan. Yang penting dia searah dia kamangina. Ay dana hipe molo asing dalan na siya kita. Ay unang tu siho adunang tu sommaho kanin na do. Ale molo mengarat tu ibana itor itakupon. Roson itor di halhon. Dai do itor di hal do ibana. Tetapi kalau balik arah, ay masalah tu si saya ditutus lah tu si ujungna na masa. Tidak ketemu amangina. Jadi gudang do di kita ini bisa saja aktif, ya, bisa saja aktif dan sangat aktif di dalam hidup peribadahan, tetapi tidak ketemu dengan Tuhan Yesus, tidak bertemu dengan Tuhan Yesus. Karena apa? Karena perkumpulan itu tidak membangun kelemah lembutan, tidak membangun perdamaian, tidak membangun haserepon, halabohon, tapi justru membangun kesombongan. Karena apa? Ya memang ada yang berbeda-beda talenta orang. Ketika saya memiliki talenta A, kawanku pasti memiliki talenta C atau B. Lalu apakah mereka juga harus menyombongkan itu? Nah, buado asapa jupang tu si Raja Dameon. Ini yang harus kita rubah tadi. Makanya molo tadok molo rupiah do nagabe persiapan ta menyongsong Kristus Yesus sangat gampang, sangat murah. Bekerja keras kita. Bahkan per 3 boto tipe baru mempersiapkan ya manginang. Tetapi ini bukan itu yang mau dipersiapkan. Bagaimana kita mempersiapkan hati kita yang berdamai. Hati rohata dona mardenggan. Rohata dona pamonang. Namonang. Memenangkan orang lain. Jadi molo takas do dihita memang halak Batak, halak Kristen majotadokon, halak Kristen pada umumnya ikon parmonang hita menangkanlah kebenaran. Menangkan pergulutan. Pergulutan belum tentu na denggan aja kamanginang. Hamonakon mana denggani. Hamonakon mana tigori. Hamonakon ma nagabelas ni rohani debata. Hamonakon ma hati gorani. Berdamai. Ya. Menerima. Welcome. Di bagasan parnguluna. Maradopun isi pitaho. Jangan membatasi diri kita kepada orang lain. Karena Tuhan Yesus juga tidak pernah membuat kultus orang-orang itu menjadi yang tidak layak. Justru dia datang dikatakan ale-ale ini napogos, ale-ale ini pardosa,
Ale-ale ini perempuan tuna susila. Ale-ale ini pengemis. Inna. Buasa di para ale-ale. Nasa hudulat dohi mana dohoti daong. Mereka yang membutuhkan support, dukungan, bantuan, dan yang lain sebagainya. Dan semua orang tanpa pandang bulu. Dia welcome kepada semua orang. Sepanjang mereka rindu melihat orang yang memandangnya dari sisi negatif. Tetapi kasih Tuhan tidak pernah terputus hanya kepada orang-orang tertentu. Amanginang. Itu untuk semua orang. Alanido ikon gawe perguruan di kita. Kita bentuklah diri kita juga seperti Yesus. Karena kita harus bertemu dengannya. Allah hita do nanang di padomu doho ibana. Marhite hamateanna, marhite harorona. Ainang di padomu do hita do Kristusi di harajaunai. Alani do hita ikon pajupang. Di bagasan aka konsepta, sakap nirohata, kebiasaata, kemawata, kerinduata, doh na pinarsita ni rohata. Alani ikon dohonot tado salam damai kepada orang lain. Unang saya ta ciptahon aka persoalan. Tadokma nang peso tadokon salam damai, salam damai. Tok boleh ko saya dohonot tatong ini, tetapi mari di dalam diri kita katakan salam damai buat semua orang. Berarti kita siap untuk menerima kedatangan Raja Damai. Di bagasan hamonangan itu, di bagasan hati goranido hamonangani. Unang monang tunaroa, ale monang matu nadinggan. Asa pajupang dohot Kristus. Iro nata sambut, iro nata tomu-tomu, Raja Partigor Jala Parmonang, Martang yang mahita. Moliate madiho ale Tuhan Yesus Kristus yoko pami, nungadi patardaso, tu bagasan parsobon nami toho tikion di ibadah nami on Tuhan, akasi paradion nami manomu harorom, ai paridon nami dongulu nami, tikino engon saat tu parosia, di harorom napa dua halihon. Radion nami masudi ngulu nami tututukan. Jala pamonang mahami di bagasan hati koran. Saya di jolo nami maho Tuhan. Si idaun nami. Jala dongan nami maho Tuhan. Tadimu dimu kami. Dohot napa ingotok kami. Mau lihat madiho Tuhan di parsaron nami tikion. Saya adung maali Tuhan dihamilas ni roha. Para dehon aka pangaradoni saluhutna. Uparhatu tuhami do ali Tuhan. Ibagasan ngulu namion saluhutna do majadi hinorhoni asiro tolong ni roham. Alanido madok maliate kami toktong tuho. Uhut makirim sian asin roham. Di saluhutna program ni huriam. Di saluhutna kana masa di tonga-tonga ni ruasmu. Kana marsahit di rumah sakit. Kana marsahit di bagasna. Akana tarujun, akana marukil, akana marhamolon di aka ulaun nabi, dot aka na marhamolon di aka parngulun nasida. Tuhan urupi nasida marsitutu majoho, hadisido ale Tuhan jupangan nasida aka panuturio siako. Aihodo ale Tuhan dalam haruar di saluhutna di bagasan hadamio dot las niroha hati goran mi Tuhan ikut jupang do. Alani Tuhan Yesus Kristus di bagasan tikion pe. Saya homana gabe hararuan ni apul-apul tu sudi ruas ni huriam namar si taunon hararuan ni akahama malum dia ka parsahiton jala di sudi sakap ni roha ni aka ruasmu Tuhan nanang mardongas saripe nanang marpadan nanang melanjutkan aka perkuliahan parsikolahan dot akan mangalului parkarejuan nang sirokap ni todi toktong may Tuhan di bagasan pangiringonmu asa jupangan akalas ni roha nang akan mangulape dapotan aka parsaulian markite parsitutuon majoho di bagasan nasa si ulaon topa marohanami Tuhan tunadinggan asa di bagasan ho kami toktong
disude panggulmit ni ngulunami las marohanami dame marohanami jalabui mahami ale Tuhan tarida songon aka yana konmu nang diainho marhiti pakokoponmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mauliate madiho Tuhan amen. Mari dema hita los tapara dema teliata napaduahon.
tangiakon ma peleata. Ale debata amanami nadi Banua Gijang, odo haroroani saluhut si lehon-lehon nadenggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masian na dilehon mitu kami pelian nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolon. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasyak kami pelianon, pati bulkon harat jaunmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni sileoleon mitu kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinurbadi amaguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songon nari Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tukihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disondakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala asima rohana midaita, didopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala dipasaorhon madamena tutod ditabe. Selamat hari Minggu Madita Saluna Horas.